Mna ndingumeka, ndirana ikhitshi apha e-highway, Meka Fast Foods. Fika ngo-3 every day. Andinalo ixesha lophuma because ndiyasebenza, funeka ndilungiselele nongomso. Le bhizinesi ndiyiqale ngo-2020 ngeCOVID, ndirenta ikharavan kaMamTshawe. Kwade kwafika elaa xesha loba uBuffalo City asincede noCoca-Cola, asiboleke ezi containers. Kuyasebenzeka, akusebenzeki because sifike ngexesha elinzima, irenki ingekho until ke kwaba last year irenki yaba bubuya. Otherwise kuyasebenzeka. But zinintsi iinto esizidinga, endizidingayo. Ndiyadinga ii-fundings so that ikhule ibhizinesi yam. Inintsi into endingenayo endibawela ukuba nayo. Ndinabo nabantu abancedisayo abanayuniform, ndibethakale some other time xa kufuneka ndibabhatele. At least xa ndinoba ne-capital erayithi ebambekayo kungaba ngcono. Into yoba kungaba komsebenzi, into yoba ndiqale ibhizinesi kungaba komsebenzi because ixesha elinintsi bendiseKapa, ndabuya eKapa ndaya ePretoria. But ke zonke ezo zinto khange zindisebenzele because it's a retail, uyayibona, ndine-retail experience. That's whereby ke ndiqonde ibhizinesi at least izandiqhuba indibeke kule ndawo ndifuna uya kuyo. Zikhona ke ii-challenges, sometimes akubi bhizi ube ne-drawback, uyayibona. Xa kuye kwaba ibhizi kuloo veki une-drawback, laa mali ubuyithenge ngayo ayibuyi because laa nto ubuzenzile ziphinda zizilahle okanye zifise ngayo. Mna am comfortable kwibhizinesi sure. Kune-challenge xa uphangela imali iphelela kwitransport okokuqala. Xa kuphela inyanga unamatyala, i-wages yakho uyayixazulula iphele ngawo lo mzuzu uyifumana ngawo. Apha ebhizinesini xa ndifowunelwa kuthiwa kum uba thatha kule bhizinesi, uyayibona. So ndiyayithanda ibhizinesi. No, bendiphangela e-retail, yile ndithi andibonanga nto ephangela because imali iphelela endleleni, uyayibona. Uthi uqala inyanga ube sowugqibe kwaleya ubuyipeyile imali. So it's the best uba lapha ebhizinesini. But ke ibhizinesi iyafuna unyuswa. If ndinganekhaphithali, mhlawumbi ndibe nemali entle, ndingakwazi useyiva ndithini. Ndingamkhowutsha, ndingamthatha ndimbekele kufutshane kum abone uba kusetyenzwa njani na, uyayibona. Okokuqala ibhizinesi funeka uvuke, uyayibona. Awunawuthi ngo-8 uthi uzawuqala ibhizinesi, uzobafumana phi abantu? Target abantu abaphangelayo ikakhulu, uyayibona. Then apha emini uyaqhuba just nje but ke it works, but ayifani naxa uvukile.